Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 26 tarík Marc 2017 roibaror hóbor. Miru Azmi, Arkan Press Network Newsottu hóboror surkí. Busidongor Fuimalir elakat ekzon Rohingyare militari mariyaré cóhid gorí félaiye, nize bóle sailde híyanot nakam óiye de híyanolla. Busidongor or saidottu asé de Thambazaror elakar Tamim mazé giyé de raitta acanokot militari adde lunthing goliyaré Rohingyare mara dóra goijjé, híya bade tinzon gireftar gorí loi aiccé. Mongdur uttore Tomburu Meda hoó de yíanor mazé acanokot farar mazé militari adde tana bonzum fati ókkol goliyaré cek gorér Rohingyar gór ókkoloré. Mongdur uttore London Gerekkalir elaka, zin Mura Hañsar mazé Rohingya fara ókkol asé, híinor mazé ehón Luncure militari ókkole beca beci tong gorér. Busidongor or saidottu Thambazaror elakar mazé 552 lombor teramor militari ókkole ehón Rohingya ókkoloré raite dine perecan gorát asé. Arkan Press Network Newsottu hóboror tafsil. Busidongor Fuimalir elakar uggwá Rohingya Hainda farar zibár nam Malek, bafor nam Abul Husin. Iba mura giyé de éçe militariye dóriyaré kuli loi zaibálla saiyé de woktot nakam óiye de híyanolla bóliyaré híbare militariye mariyaré matá sai cóhid gorí félaiye. Yá bade teramor mazé aniyaré híbare zobordosti híbar górwalaré thiañ 20 lak dibo buli hoiyaré híbare hé duror mazé dofon gorí félaibolla bóliyaré ordar gorí diyé. Ziyanolla tamam Rohingya ókkoloré zanaiyé de héndilla foittó din militari ókkole ar zin BGB fulic lunding asé híine Rohingya ókkoloré héndilla hótom gorát asé de. Ziyanolla mari bade aró tuáñraré maille añárattú honó kán nuksan no, ar tuáñraré héndilla mari mariyaré hótom goríyum de hén hoiyaré ottú dómkiyo de. Busidongor or saidottu asé de Thambazar Tami hoó de fara yíanor mazé giyé de raitta acanokot 552 lombor teramor militari adde ar Kiyandongor gáñthir lunthing ókkol farar mazé goliyaré manúic ókkoloré beca beci beijjoti goijjé, mara dóra goijjé. Yá bade tinzonoré dóriyaré gáñthir mazé loi aiccé. Híin óilde 1 lomborot Dólaiya, bafor nam Siddik, 35 bosór umor. Yá bade 2 lomborot mazé Yusuf, bafor nam Cómsu, 34 bosór umor. Yá bade Cáiful Hok, bafor nam Cábbir, 32 bosór umor. Yá bade areggwá Cáfi, bafor nam Abdur Razzak. Ibáre yó beca beci mara dóra goijjé. Iín beggúlun goijjé de uggwá Thambazaror Mogor fua, zibár nam Kokou, bafor nam Lebbuci. Ibá uggwá Thambazaror Mogor fua de yían Rohingya ókkole beggúlune sine. Yá bade íte fulicor hamot goliyaré ehón Rohingya ókkoloré militari loi miliyaré endilla gorí zulum gorédde yían tamam Rohingya ókkoloré zanaiyé. Mongdur uttore Tomburur elaka, ziyán Kuansi Bongmi de asé, híyanor mazé aijja binna 6 baze loti tana bonzum militari adde ar fulic ókkol goliyaré Rohingyar gór ókkoloré cek gorér. Hítara hóbor faiyé buli hoiyaré zeçé hóraf manúic asé ar fara mazé hátiyar gola laikké hén hoiyaré farar maincóre cek gorédde, ziyanolla tamam Rohingya ókkol beca beci dhorar. Ar farattú kissú Rohingya ókkol oinno fara ókkolor mazé zaiyaré sahara lor. Ar iín beggúlun ói faijjé de endilla kissú hókumotor wafadar jasus tebbe ókkol asé, hítarar zoriya, hítara endilla golot information diyaré Rohingya ókkoloré perecan goríbar rasta banadde yían tamam Rohingya ókkoloré zanaiyé. Mongdur uttore London Bolibazaror elakar mazé giyé de hailla loti zin Luncure ókkol hámica aiyaré farar mazé Rohingya ókkoloré perecan goré héndilla giyé de hailla loti accíl. Aijja binna ziyán London Gerekkalir Mura Hañsar mazé ekkán mura fara asé, ziyánor mazé sirif hokkán gór. Héndilla fara híyanor mazé goliyaré acanokot ítara goille de woktot farattú Rohingya ókkol dhoriyaré endilla oinno góror mazé zaiyaré sahara loiyé, ziín háli gór faiyé híinor mazé goliyaré hítara sóru saman ziín sular wagaira accíl iín loi felaiyé. Híya bade góror mazé yó goliyaré hítara ehón foijjonto góttu no niyoler. Ziyanolla manúic ókkol baár kúle aiyaré bout kúnti aiyér. Yá bade wafes zaibar honó mouka no faibar ar oinno mikká aiyaré sahara lor. Endilla militari ókkole zetará luncure gorér, farar mazé aiyé de óile tarár muncá mutabek endilla luncure aiyaré mone hoódde óile zulum no goré, endilla zodi mon hóraf ói giyé de óile Rohingya ókkolore ódode hámica yar age zendilla zulum goijjíl héndilla ehóno mouka faile goré de hían Rohingya ókkolore zanaiye. Ehón Bucdongor or saidor mazé Town Bazar elakar mazé ziín 552 lomboror Theramor militari ókkole fara ókkolor mazé zaiyaré beca beci zulum gorér. Ar hítarar zoriya ehón farar mazé fara diya forer, ziín Rohingya ókkol edda hottú niyoli goli nofarer, héndilla tarár ordaror zoriya fara diya forer rait óile, ar din óile héndilla ódede tará farar mazé goliyaré zulum goré de híanolla ham horosó gorí nofarer, héndilla halotor mazé óigiyoi. Ziyán Town Bazaror Narayan Cóngor uzu, ziyán 8 lombor ekku asé híanor mazé, héndilla duizon Rohingya ódede héndilla militari ókkolor ordaror zoriya ítarattú hámica rait óile fara diyattá fore buliyaré beca beci perecanir sáte zanaiye. Ar ehón ziyán militari ókkol adde ar hókumotor ziín BGB fulic lunthing asé, hítara hámica Bucdongor or saidor mazé beca beci Rohingya ókkolore perecan gorédde yían tamam zetará hámica Rohingya ókkolor héyal raké ar Rohingya ókkolor uore zulum gorédde iínor uore mehénnot ham gorédde asé, hítarare hóbor yían zanaiye de. Ehónor woktot beca beci zulum gorédde Bucdongor or saidor mazé hén hoiyaré. Aziyar hóbor eddúr, muntu aró neye neye hóbor loi aiccúm. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.